Tamo kha? Ang kisisa mobile tisamani je borok ano ta tisadi, ta tisadi hai sao. Ani bwsai bo aya. Buru buru le mang tonglai bisingo. Ang bujiya, ang bujiya bana borok ano. Nono mwnwiya. Borok mwnwilaio. Nono mwnwiya. Borok boso mwnwilai chai di ma. Nono bo tamni mwnwi borok borok. Ano bumung swngo bo borok kaisa ang Ado ke tipo na ado. Number of people. Asuk kori, asuk kori, asuk kori, asuk kori. Kuno, kuno, no, no. Asuk kori, asuk kori. Good, good. Now, police will come. We'll have to shift the body to Siliguri. Yeah, because they don't have cash. They don't have mortuary also. It's just a casualty. We'll have to take to Saint John, but by then we'll have to wait for the cops. मैं जल्दी लेके चला, लेके चला, नहीं। ऐसे होता आप लोग को उठाया ना। अभी भी ऐसे रख रही हूँ। ठीक है। तो tomorrow you have to take care. पूरे बिल्डिंग में इतना आदमी था, एम्बुलेंस आया था, नहीं बुलाया, बोला रास्ता मालूम नहीं, चले गए। Agi tamo wngmani? Haino lumo, hohoro lumo ta. Okay. Bwswk din wngkha lummani? Besi din wngya, hwkle 2 din wngkha ta bithi chai tongo, suchi le logi lono suchi rio. Hingke suchi rio, ini ko bithi chai tong, tini bo duty ni phaina maisa thumani je tao bajainai hai wngo. Tamo samung khlai? Chwng le garments o samung tang. Chwng ek logi no samung tango, tabo ani company PM bo phai no. Ang bwsai kwrwi hwnkhe ang bai khe YouTube channel o khaina, ang kunu chai manya. Bara bara. Ha? Ang da kumar ko no, ang bwsai no mela goro ta. Mela goro. Tiba nalo. Chwng nogo thangwi phaidrop se mas, 2 mas sika kuna. Bwswk balok kha norok kaijakmani? Chwng oro wngkha. Kaijakmani se bwswk balok kha? Kaijakmani chwng oro wngkha tongmani, thansa tongmani, nokni borok saimano nok rogo thang phaijak. Hwnkhe oro 5 bosor rok tongjak. Norok kaijakmani Obo oro kaisa tongo. Norok kaijakmani bo bosor kaijak? Kaijak. Kaijak bo nokni borok joto saimano, chwng company hoite owner soho joto saimano oro tongmani. Mane nok rogo charnai khanani rang aji tongo ta. 5 bosor wngkha norok thangnai. Nogo thangna ba? Ang oi tiko borok ani bukrang simi twi phaijak. Tang mas kaijak tiko. Abo kan bai ni bwsala borok no twi phai ta. Aya ko dara kisa dakti. Borok kono wngya dak kono naiya. Suane. Nini bumung se? Dipa Debbarma. Bwsai kwrwi kwlang, ang de tongya. Ta khana abo sakar. Tamo wngkha puila o. Bwsai mai tei thuoi tei ko, koita baji khna? Ta 4ta baji tongo 2ta. Tai nai je. Mai tei thulai bai jak jan jan ja. Nga ta se bwsai bwsak thanda ango. Rung ke to mangkan. Agi rogo rugi rok wngkha. Rugi bolte le, uko bithir chai tong ta. Normal lumuni nai. Tangwi je lengmani phasa tang obo se sao. Thutani cheng na. Bo emni se sundor jago. Kului jago ni ko bwslai rok waro. Abo thutani su sundor jago. Ang sob somoi kukti rok musu tongo. Okay. Agi rokom ti rok dang kha. Twmang ni ba? Twi sini rok kuno dang khamti. Wngya. Para rok dang. Tini simi se. Agi rok kuno wngya. Sundor phang lang to bachai bachai rirok chung riwo. Koita somoi wngkha tini? 2ta phone tagu nai ri naiya nogo bo su pura borok tong bayo. Tabo khe body bor tong. Obo noi ko kapar rok riwo. Abo je chung. Sorna soya. Kapar rok bo ko ri thabai tong ta ko ya aino. No na gari kisa. Kuno ya borok sak butung si pai boro bo. Wati ni kok chin ke thang. Ama, ani bwsai kuno maya. Ang nogo bo sajak. Thuya. Thwiya. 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 Twi, twi. Thwiya. Ano solai ri doro bai bai. Dara jong bo khaijak, gari no khaijak, condition pura hamya. Buino nukmani dara, tabo bui joto nano nugui tongo, nono bo nukjak buino help khaimani, ani bwsai jinjak phaikha. Nai na, ang tam khai mana. Ani bwsai nasa nai ya ke ba dara. Asuk rani do. Dara. Ani bwsai no logi di, ani solai di, jai di. Do ani jaga bana tlang nai nai thui ya bo. Ako yang phai. Takam, takam, takam. Do ako. Ani bwsai, ani bwsai kuni. Ani channel o, ani bwsai bo so hamjagwi to. YouTube channel o bo so. Video kana. Norok nukmano boni bwsai thwikha. Norok kisa tamo hinkhe saimaya imang hoito thwiyo hinwi sao horo kunu saimaya aswk thwimani bobo. Norok nugwi kheno jotono. Bongni room borok rok room o jotono. Ei, no, bondongni borok thambai tei bono samung tang kok sadi sara bai.